hari ini kita mau nyaksiin sebuah event terbesar di Situjuah, Batagak Penghulu. Berikutnya, rombongan Bundo Kanduang dengan takuluk bekek. Kok Gindo? Yo. Oke guys, ini namanya bodi-bodi botuang. Antusiasme warga Situjuah terlihat di sini, guys, untuk menyaksikan batagak panghulu. Bako minta pisang, Cik. Iyo. Sambahan ditampilkan oleh Sanggar Nagari, Sanggar Seni Anak Nagari Situjuah Batuah. Mun dikonang tiak di ari nan sahari ko, dek kato alek nan lah datang, limbago jamuan nan lah tibo. Alek duo salin jano, nan baibarat kato bidak. Situjuah Batuah. Musik. Di belakang rombongan arak iriang diikuti oleh pemusik, penari.